នៅបេក្ខជនទី J Bull ឈៀងបតកុំទៅកើតអីទស្សនាទាំងអស់គ្នាសំងជួយមកជួយអោពី IG វិញឯងអូនអូនឯងជួយបងជប់ស្បជប់គ្នានៅផែនធូនម្ដងអូនលេងមកខ្ញុំដែរអញហើយជិះមិនរួចទេចែកគ្នាអត់នឹងគេហៅឡើងទៅនឹងចែកអត់អាកូនអើអូនអូអូជឿជឿ come on ចែកជួយមុនឌីសែមូឌីដៃខ្ញុំតិកដៃចែកអូយ៉ាអូខ្ញុំតិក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 អីអូហ៎បន្តខ្ញុំតិកអីចែកអូនៅជាមួយបង DJ ថ្មីគេមិនទាន់ស្គាល់មុខហើយមិនទាន់ល្បីអញ្ចឹងហើយសំទោសដល់មិត្តប្រស្រីខ្ញុំ DJ ពូមិនមែនសត្វកបីគេហៅអាគួយសាច់សោកជ័យតាមពិតខ្ញុំខ្មៃមិនដឹងដូចអីខ្ញុំមកពីស្រែឡើងរ៉េបបត់ថ្មីអាខ្ញុំរ៉េបបត់នេះអាគ្រប់តែចង់ប្រស្រីថាស្រស់ចរណៃអូល្អដាច់គេគ្មានអ្វីប្រៀបបាននឹងស្រស់មាមេមិនដឹងជាໃຈទេឲ្យស្រស់ម៉ងម៉ងឲ្យកុំតែកឹតអីឲ្យកុំតែកឹតអីណាស្រស់ពិសីឲ្យកុំតែកឹតអីណាស្រស់ចរណៃឲ្យកុំតែកឹតអីកុំកឹតកុំតែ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 កឹតអីអោះហ៎កុំតែកឹតអីអូយ៉ា come on come on baby អេអូយ៉ាអោះអោះនៅជាមួយបង DJ ថ្មីរូបមិនស្អាតតែចិត្តប្រក្តីអូនស្នេហ៍បងចោះអូនកុំតែកឹតអីណាស្រស់ច្រណៃអូនកុំតែកឹតអីកុំតែកឹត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 អីអោះកុំតែកឹតកុំតែកឹតអីយ៉ាអោះយ៉ាអោះអោះអោះអោះអោះអរលីអរលីអរលីកុំតែកឹតអីជួយពីសេវូយ៉ាអោះអោះយ៉ាអោះទៅណាបងជូនពិសីអូនចង់ទៅណាបងជូនថ្លៃអូនចង់ទៅណាបងជូនចរណៃឯចាត់តែលើថ្លៃឯចាត់តែលើថ្លៃអូនចង់ទៅណាបងជូនពិសីអូនចង់ទៅណាបងជូនថ្លៃអូនចង់ទៅណាបងជូនចរណៃឯចាត់តែលើថ្លៃឯចាត់តែលើថ្លៃយ៉ាចាត់តែលើថ្លៃចង់ទៅណាចង់មក MyTV ចាចាចាអូនចង់ទៅណាស្ទើរតែលើថ្លៃជូនទៅណាក៏អូនទៅណាចង់ទៅណាបងជូនពិសីឬមួយក៏ថ្លៃចង់តែលេងកំសាន្តទៅកោះពេជ្រឬក៏ក្លឹបកំសាន្តទៅទីណាក៏បានតែតែលើអូនអូនចង់ទៅណាបងជូនពិសីអូនចង់ទៅណាបងជូនថ្លៃអូនចង់ទៅណាបងជូនចរណៃតែតែលើថ្លៃតែតែលើថ្លៃយ៉ាតែតែលើថ្លៃចង់ទៅណាយ៉ាយ៉ាយ៉ាតែតែលើបងអោះអោះយ៉ានៅជាមួយបង DJ ថ្មីរូបមិនស្អាតតែចិត្តតែក្តីអូនស្នេហ៍បងចោះអូនកុំតែកឹតអីណាស្រស់ច្រណៃអូនកុំតែកឹតអីបងឃើញអំភ្លាមចិត្តបងចង់ស្ម័គ្រចង់ប្រាប់បលាក់អូនស្អាតលើគេអូនស្អាតលើគេអូនស្អាតលើគេសិចស៊ីលើគេហើយលុយលើគេយ៉ាអោះយ៉ាអូយ៉ាសិចស៊ីមែនឬព្រោះទឹកមាត់ដាក់មែនអូនចង់ទៅណាអូនកុំគិតអីព្រោះបងជាប្តីខ្លួនបងជាប្រុសរីឯរូបអូនប្រពន្ធរូបស្រស់អត់មិនគិតឲ្យសោះអត់ចាញ់តែបងអត់យ៉ាសាណាកាលពីមុនរូបខ្ញុំមានឈ្មោះសត្វ
tôi là ớt rượu mà mất dòng hà đã tới nát cái tay anh thả này à và mất đi xòa anh tới nà tại anh lập mua bù riêng lối hay ớt trà bên nhóm ra tới nà xây xây xô xá thả riêng lối mình chanh nà rà bên đi nhưng mà riêng rõ ông phí xô rà bây giờ phát ca nà về sai bà bà ớt trà bà phát bà liếp nà lục ơi bất tử xà thư bởi dân lịch xây bất tử xà thư bởi dân lịch về vậy bất tử xà thư bởi dân lịch chọc sân nhầm sống chọc sân nhầm chấm chìa mà đong ai lời cần lớn bò chìa chù hai công tục nơi chú ngon ai cần tới xong lục bi ai chí chọn sợi bật tích bà bên đây đi được nông ba hai âm miên xa xa trong chú rộng với bà ra sang a lướt này Tất cả việc mới mát mì sơ rồi lui tông vào mắt đức cho cần tùy cô cứ không có bạn tắt tắp đức tông phải ly chắc kế mà chắc nha có lấy sầm ngắt tức nhảy lụa niên niếc miên thiêu ta cắt đức khai bỏ ra nóng cơ văn này hết việc bắt khai băng còn sang nhục đây xong vì la không sống cắt khai nhảy lụa đó là bật bôn đi chê bôn bơm tóc mát lên đằng là tóc mát lên tóc là máu lên đằng là tóc là máu vinh nào máu vinh bong ai tới ban đấy chiêm chun phơi bong mua ta bẹp bẹp bọc đá ta cả lái chiêm rập chun tập đá rập chun tập đá vinh tập mình chơi bong come on come on come on you sing chun tập nào mi tập mình chơi bong to tới ai sập bay cầm khoal cầm khoai em bị riêng ai miên sóc sút tay sẽ ray mang cốt cúp lạc ca xôm ai bong to chun nắng sai ha xôm ai bong to rồng si miên ba ta chết ta chun mà sóc cả tâm rum mà nia na yeah អរគុណដល់ប្រឈួនដែរបាទហើយទទួលស្គាល់ទៀតមកតទៀតចាអញ្ចឹងបាទថានេះគឺជាខ្លឹមសារនឹងគោលដៅរបស់កម្មវិធីពេញចិត្តឬអត់ចាគណៈកម្មការបើអាចជួយមិនដែរបាទខ្ញុំពេលនេះកំពុងតែបារម្ភខ្លួនបាទគ្រាន់តែចេះ nơi bây giờ bà ôn rap ôn á ôn ái sẵn lập trong bạn đấy của tham bên dương ta dương an dương thắng dương miên bọt trực riêng dương ai thơ hay nam muối ở nơi bây giờ dương lên freestyle nắng cứ dương thở ta chê ở đây tha lại nhà viện đại dương rap học viện đại dương cứ tha ao riêng nắng dương thở miên chia playing đôi môi giờ chia bịa sầm tây đại dương thở tư đôi tha ôn ái và chiến vẹn muốn là không tập kết không tập kết không tập kết trong giải thác như cùng vô bịa công tập kết tập phân năng mà ốc trở nên đòn nhưng ai đã bịa thả bởi mình đi được không ba hạ miền sang xa trong chiều rộm chúng mới bỏ rõ sang hà lớp đầy hỏi chỗ mà rộm lớp đầy trong giấy chắc á bởi năng công tập kết vô áp miền bịa để dân thờ này dây đưa thay dân đã tập bịa đại ở đây mà bấm phân nhờ chọc nó mà mê là đi năng cứ chọn bật thay một cái lại năng hay mùi tiết và xâm lý như thử thua dòng mất ở việc ở miệng này thì xâm lý nhà rap cứ chơi mọc ở việc power chơi mọc power clang thêm rồi anh nói xâm lý bóng trong tìm biết rap ổn đã bóng bên chân đồng phổ ổn chà cho bóng sẽ thả cái thả phổ ổn bật chìa khả hàn á vừa thả hai cái nạ khám khá này ở bần tụ là người ta dùng đây cho mùi phổ ổn bản chúng ta chúng ta sẽ mùi hay chụp bộ rap chỉ cả rap rap bẹt cả đàn chỉ riêng bẹt cả đàn là u bẹt cả đàn vậy bay đứng chơi khnì mày nhé chỉ riêng tích tư là u tích tới vậy thì từ buông chơi khnì ba mau chỉ trồng vạn mỗi mau bị luộc hàng lách đại có công tài miền bị chỉ bay tiếp này bị chỉ bị chặt cầm bị chỉ gì hay ổn và cả tiếng tục nó cứ bị sai bị sai mày hái có phần tai đó là tiếng tục bằng mấy bằng khnì bay nhé nè khi nào ổn từ tôi sẽ thành phía bản cứ bị sai bị sai để tiên thưa ông với tỷ ca nó cứ miên phìp rủ rồi vơi tại mà đó ông quân mà trong miên tại bản năng được bên chân hông bên chân tay và ông quân mà quân mà cha ông bác sát tâm ơn nhóc bên chân này và nó bên đi cam thi rồi chứ có sắm bè nhà sắm làm một plasen